Hayırlı günler. Bacım kolay gelsin. Sağ ol abiciğim. Teşekkür ederim. Ne var menülerden? Neylerden? Menülerden. Menülerden. Ya ben öyle konuşayım da. Küçük konuşayım Bak kardeşim ya. bunu görüyor musun? Ne o? O. Bu. Ot mu? Yok. Aa, Yeşil soğan. ot türünden de. Ha, bilemedin abi. Niye? Yeşil soğan diyorsun. Abi mi? Yeşil de. Sadece yeşil değil ama. Beyaz da. Ha, ya. Ya. Şimdi hamsilerimi yıkayacağım tek tek. Abicim şu tepsiyi alabilir misin? Şuraya koyabilir misin tek elinle? Sana Bir zahmet. saniye. Hı. Aldım. Evet. Süper. Şimdi tek tek ben bunu temizlenmiş aldım. Yıkadım. Kaç su. Şöyle tek tek yıkayacağım tekrardan. Bağırsağı kalmasın diye. Abi dışarıdakiler tabasını alıyorlar. Aynen. Kapa taslak. Evet. Dışarıda haldır huldur ye. Evde böyle kibarlık yap kendine. Olacak iş mi be? Bak işte. Bağırsakları kalıyor böyle bak. Evet. Dışarıda bunu Doğru yiyoruz söylüyorsun abi. işte. Evet. Aynen. Ana o su da çok soğukluğu abi. Hayır ben Hı. üşümez. Üşüdü zaten deli. Hı. Hamsiler yıkandı. Şöyle çok güzel. Mısır unu koyduk. Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim. Nerede? Şömine abimin şöminesinde. Tuzladım da. Valla Çamuş öbür evde ne yiyorsa buraya da gelirken hiç hoş gelmiyor. Aynen öyle. Allah razı olsun. Sizden de abicim. Getiriyor. Getirmeye desek hakkını yemiş oluruz. Yalan olur. Yalan olur. Ana o. Her yer dolu olmuş. Evet. Olsun abicim. Hesap vermek zorunda değiliz. Boş ver. Bizi bilen zaten biliyor. Bilmeyen de bir şeyler diyecektir. Şimdi burada yapacağım balığımı. Aha. Oh, de hemen keyfime. Aha. Burada çok güzel oluyor. Bir de kara tava. Tamam. Aa, tava değişmiş, teflon olmuş. Neden? Anna. Ana. Anam. Elleme ha, yakıyor valla. Vallahi. Bismillahirrahmanirrahim. Öbür taraf, öbür tarafta, öbür tarafta yağsız tuzsuz, burada yağlı tuzlu. Burası iskeletler tarafı. Öbür Orası taraf löpet. löpel. He. Şimdi hamsiyi tereyağlı yapacağım. Ay, Oynamaya başladı baksana tereyağı bile. aynen. Aa abim be. Bir şey rica edeceğim senden. Vallahi ölmüş. Ana. Un getir un. Ana. Helvasını yapalım. Helvasını yapalım. Ha, sen git sobanın üstünde yap helvasını. Tamam. Ha, öldüğünü anlasın da. Öyle mi? Ha, kızarsın da ondan sonra mı? Kızartalım da ondan sonra bakalım. Ha, hiç halim yok diyor. Aynen şu anda. Hadi. Hadi diz la diz yardım et bana. Hı. Hı.
Ben asayım, sen şöyle düzenlemesini yaparsın. Hadi at. İki kişi bir tava hamsi diyeceğiz. Diz işte ya. Öyle sıran yap. Oh, Of. Anam şömine yaktı. şu Sizin köyde ne diyorlar buna? şömine. Şömine. Abi Efendim. sana bir soru. Zorsa sorma. Ya zor kolay Allah Allah. Bileceksin. Şimdi iki tane kardeş varmış. Evet. Birisinin adı anladım. Birisinin adı anlamadım. Tamam. Bunlar denize gitmişler. Hı. Anladım denize girmiş, boğulmuş, ölmüş. Geri ne kalmış? Anlamadım. Bir daha anlatayım mı? Anlamadım. Anlatayım mı bir daha? Anlat. Anladım ölmüş. Geri ne kaldı? Anlamadım. Yine mi anlamadın? Yine anlamadım. Bence anladın. Anlamadım. Herhalde ben anlamadım. Anlar mı acaba? Ha, o tavuk ne bağırıyor? Kıçı yırtılacak. Yumurta veriyor bize ya. Hayır iki yumurta veriyorum din yani. Verdiği bir yumurta. Bu kadar bağırmadan Bağırıyormuş. bir de ona sormak lazım değil mi? Yok o haber veriyor bence. Kaz diye. Gel diye yumurtladım al diye. Bak. Onu alma. Nereye düştü? Sineye mi? Ha, Ha. o zaman al canım. Sineye düştü yorum ya. Ben de Tamam. korktun ya. Vallahi Anam. yeminle vallahi yere düştü sandım Yok ya. canım, yere düşeni alır mı? Sen işen belli olmaz. Yok vallahi almaz. Bir kere bir yerde yemek yedik. Ekmek düştü yere. Ben aldım masanın üstüne koydum. O da aldı ağzına attı. Bir şey de diyemedim. Yani ekmek Canım olmaz. benim. Yiyelim. Ziyan olmaz. Ya herhalde ekmekte yerler kirli oluyor ya. Heh. Oy bismillahirrahmanirrahim. Ay, kalk yıka beni. Yıkayalım mı? Ay, yıkayalım kalk. Hazırcı seni. Sen üşenmezsin emme. Sen yana ben buraya. Aynen. Oy. Bir o yana bir bu yana yapma şaşkın. Tenhalarda menhalarda bitti şaşkın. Hı. Oy. Hı. Görüntü süper harika. Heh. Evet. Balığımız oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Oo. On Allah. numara. Aynen. 10 numara 5 yıldız. Ah, bir bilse de bir yesem şunları. Az kaldı ha. Sen boş. Yersin de. Efendim Sana bir şey soracağım ben. buyur. Bak. Şimdi bir sepet yumurtamız var. Ha. İçinde 99 tane yumurta var. Hı. Sepetin götü çıkınca geriye ne kalır? O sepetin altı olacaktı canım. Altı mı olacaktı? Ha, sepetin altı çıktı. Neyse öyle diyelim hadi. Abicim 99'dan sepetin de altı çıkarsa hiçbir şey kalmaz. Nasıl kalmıyor? Sepetin sapı kalır. Yok. Ne? Sepetin kastına kalır. Ee, Ya. soruyu da soramadın ki. Manyak. Ha. Allah'ım ya. Diye beni diyor. Aynen. Ye beni Celal, öp beni Celal diyor. Evet evet. Ha. Ama soru soruşuna bayıldım abi be. Gerçeği mi diyor? Evet. Sana Sana sorma. sana Ankara'dan Cemile ablamızın çok selamı var. Ankara'da. Aynen. Selam.
Onu diyor kendi oğlum gibi, evladım gibi çok seviyorum diyor Allah valla. razı olsun. He. Ben onun ellerinden öperim. Aynen öyle. Bak canım benim söyledim. Ne olur söyle dedi. Gönderenden de Allah razı olsun. Getirenden de Allah razı olsun. Hepimizden Allah razı olsun. Ay, Destek verenlerden Allah razı olsun. amin amin canım benim. Ana. Ana hamsi oynamaya başlamış. Evet. Hamsi koydum tavaya, başladı oynamaya. Sesimiz iyi mi bu arada? Bütün çalışmalarımız sizin rahat rahat izlemeniz için, duymanız için. Hızla devam ediyoruz. Evet. Evet. Şimdi limonumu da sıkayım. Ellerimi yıkadım ben. Duymuşsunuzdur gerçi su sesini. Bir acıktım. Başım ağrıyor açlıktan inanın ki. Dur, yavrum buna bir bak istesen. Ay sen de olmuştur ya bu. Hı, bu Bunları ateşe, yapalım mı? bu ateşe şey mi dayanır yavrum? Hani la Ben İlenge? bilmem. Ben Vallahi bilmem. ama. Gittim mi Mısır ben? aldım, mısır. Ben salamdır götürürüm bırakır gelirim. Vallahi. Vay ben ölem toprak attın üstüme. Üstüme. Bismillahirrahmanirrahim. Vay az daha. İyi mi? İyi iyi güzel. Vallahi. Az şurası var herhalde. Ha. Evet. Şöyle. Ha. Şimdi limon. Ben şunu şöyle alayım. Allah bir Hepsi şey. yanmasın. Aynen. Hmm, harika. Orası. Bunu burada yiyelim valla. Biz mi yiyeceğiz? Sence? Ama ben yeğenim orada duruyor. Yeğenim olmaz olmaz. Değil mi Olmaz. canım benim? Orada otursan sokarım içeri. Ha, Yorgun sokmaya gerek yok ki. Coşu göndersen yeter. coş yemez. Abi Coş bizi rahat bırakmaz. etçil değil. Aynen. Ya, ya. Aynen. Canım benim çevirecek misin? Al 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 oldu o. Oldu. Ne yapayım ben bunu şimdi? Gel koy buraya. Bismillahirrahmanirrahim. Almasan üstünü boşaltın. Bu iki pasaklı evdeler. Ya ne pasalısı be. Ya Ana. masanın üstü aynı. Aynı neyse söylemeyeyim. Ya tertemiz. Aha. Evet. Evet. Pırıl pırıl her Bize yer. hak vermiyorsun. Aşk olsun ne hakareti. İltifat ediyorum tam tersi. Erkek evi dediğin böyle olur. Valide olur. Evet. Hastayız. Ay. Yaşlandık. Ay çocuğum ay. Ay dizlerim yağmur yağacak. Evet, romatizmaların mı azdı? Aa, Romatizmaların. Ay. Oh ekmeklerimiz de ısınacak şimdi. fırında ekmek. Izgara ekmek. Oh. Aynen. Şunlardan bakalım bir tane. Neyden? Dur. Misafir gelmiş. Aynen. Allah'ım ne kadar tatlılar ya. Cızbız yapacağım. Şişe Uş, geçireceğim bunları. yerim ben sizi yerim. Karab. Ne o? O da sağ oradan. Aa, Ya. Gafiyet. Uş. Ne? Gafiyet. Onları da pişiriversene Hamsi. Vallahi. Şey yap. Oh. Mis gibi. Soframız hazır. Ay. Ne? Hamsi tava. Aslında biz niye ızgara yapmıyoruz ki? Bak şimdi kediciklere ne yapacağım ben. Göreceksin. Şişte pişirip vereceğim onlara valla. Orada pişsin. Ya yasak onlara. Reşit gibi onlar. Ya var ya. Koktu onlara yazık.
Tabii canım bir kokuyor. Hepsine verelim. Birer tane de olsa yesinler. Tamam 4 tane. He. 4 tane de öbürleri var. Bunlara ben her sabah süt veriyorum. Ay Lord, bana bir atladı, düşecektim az da elimde poşetlerinden, yemin ederim. Sabah akşam Hı, böyle hazır. aynen. Canım benim. Vallahi. Sağıyorum yine. Hı, Onlardan veriyor. iyi yapıyorsun. Ver ver. Sevap. Evet şöyle. Heh, O da güzel. evet. Evet, ikinci şişimiz. Heh, ateşi şöyle. Heh, evet. Heh. Çocuklardan ayrı yemek yok. Aynen. Hı. Evet. Ben geliyorum. Geliyorum abiciğim. Başla yavrum, başla. Sen çok acıktın. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Bırak. Al. Sıkayım mı yavrum? Fark etmez nasıl canın istiyorsa. Abi sen sevmeyebilirsin. Sıkıyorum sık. Hı. Oh yarasın valla. Hı. Tamam. Oy, dişleri de kıtır kıtır etti. Ha, söylesene sevmiyorsan. Canım, kaçırtıyor değil mi? Sevmiyor musun oğlum? Yok yiyorum ya. Ha, sıkarken etkiliyor. Ay. Hı. Ay, aslında var ya, bak bu hamsi yiyeceğiz ha. Gerçekten közün üstünde. Heh. Buyur. Heh. Bak. Ben el sallıyorum. Uş yavrum, getiriyorum kuzum. Oy, kurban olurum sizi yaradana. Hele güzelliğe ya. Tuzu az mı? Ha. İyi karıştır abi, attım bak ona. Ha, kaşık çatal getireyim ben de. Var mı çatal? Kaşık mı getireyim? Ne için? Kılçık için mi? Ha. Alın bakalım. Sen buradasın biz burada yiyoruz. O ye gülüm ye. Ye canım benim. Soğusun da. Ha burada kaldı bak. Yavrucaklara. Aha. Akşam oldu ya gülüm. Gece oldu ya. Soğusun da veririz sonra. Aynen. Aa, pişirdim. Eziciklerimizin. Aynen. Bunlar sizin. Soğusunlar buradan. Tamam kuzum, vereceğim size. Ay, Bismillahirrahmanirrahim. Aman abi, o çatalla yeni mi ya? Çatala ne? Eksik mi getirmişim? Bölüşelim çatalı. Ekmeği yaktık biraz. Lafa daldık. Ay, küçük çatal getirmiş. Ben şuradan biraz salata alabilir miyim çocuklar? Ay.
Şuraya Hamsi, otursaydın ya bebeğim. hamsi Heh. kılçığıyla yiyeceğim. Hı. Sen ye nasıl istersen. Ayıkıyor mu? Bazen. Hamsinin kuyruğunu atmayacaksınız. Nedir bu anaların çektiği ya? Valla program izliyoruz da hep ağlıyor insanlar. Yetiştiriyorsun, yetiştiriyorsun. Ya Ondan sonra tanımaza geliyorlar. Allah kimsenin başına vermesin. amin. Benim sesim kim bilir nasıl gidiyordur. İnşallah gidiyoruz. Valla. Eğer sesimiz gelmezse sıkıntı bunda. Olur ya ses gitmiyordur belki. Evet. Biz boşuna konuştuk saatlerce. İnşallah çözümünü bulmuşuzdur. Değil mi? İnşallah. O zaman bize dediler ki bunlar yüzsüz olmuş dediler. Aynen. Yok anlarlar bir problem olduğunu. Herkes tuzu azmış ha. Atsana azıcık Mustafa. Tamam. Hı. Hı, tamam. Aa, çok harika olmuş. Yavrum. Ne yok? Yemeyeceksin mi? Sen ye anne diyor sana. Hmm. Duydun mu? Ana ana dedi. Eline kolunu dedi. Gelmiyor ya ekmeğe. Ekmek sert de ondan. Hadi sen bu boncukların balıklarını ver yavrum.
O yumuşak diye verdi bana onu. Hmm. Yumuşak ekmeği seviyorum ya. Çayımız kaynadı mı acaba? Çayımız kaynadı mı acaba? Mustafa, bu sana bir mesaj olabilir mi dayın tarafına? Sen kaynar su koymadın mı? Kaynar su koydum altına. Düğümden koydum. O zaman içilir. O zaman içilir. Adam cacık da yese çay içiyor yanında. Aynen. Geliyor aşkım. Nasıl bakıyorlar? He. Hemen gitmeseydi Vallahi. keşke. Hepsi indi aşağı. Onların şimdi hepsini bir çağırıyor. Dördü bir geldikleri zaman Hı. hemen burada bir tane tabağımız var. Tabağımıza koyuyorum. Üçler olursa vermiyorum. Hepsi bir arada gelecek. Hemen dördü bir arada olduğu zaman geliyor hemen. Ayrım yok. Ana karı gördüm ana. Nerede? Boş ver yavrum. O seni eritir, boş ver. Kendi de erir. Doluydu böyle. Sen niye az yedin abi? Bu kadar. Mahalle tutuyorum. İçecek içiyorum. Hmm. Annen yanında durada ben de iştahım açılmaya başladı artık. Çalışıyorsun yavrum sen. Çok yemeye mi başladın? Hmm. Aman garibi yemen de. Belli olmaz. Bir bakmışsın dal kızı. Bir gün Hmm. Damlavan tripod yemiş. Garip'le bunu almaya gidelim. İkimiz bir binelim. Garibim ne dersin? Vallahi Garip'e garip, bineceğiz ya. garip size biner bence. Vallahi bize biner. Hmm. Çünkü o bebek. Ben işi yatıyorum. İyi yapıyor ya. Yem de taşıdık. Evet. Ben gerçi onunla civciv yemlerini getirdim. Mustafa abim daha çok yoruldu. Vedalaşacak mı abicim? Şef. Sen ne dersin o? Semoşe. Evet. Yemek bitti. Var daha var. Bitmedi. Var ya orada Orada kızartması. da var. Yok. Evet. Evet, Allah'a emanet olun. Buyurun. Ellerine sağlık. Gerçekten canı çeken varsa gelsin. Pişirir yediririm aynı şöminede. Tavadaki gibi olmuyor kesinlikle. Oradaki daha lezzetli oluyor. Hele çupra falan daha bir başka lezzetli oluyor inanın ki. Odaklanamadım aslında, sadece tavada yapacaktım. Emme olsun, bu da güzel oldu. Her şey gönlünüzce olsun. Destekleriniz bize bol olsun. Abiciğime de aynı Evet, şekilde. aynen. Önce sana, Canımsın. sonra bana. Olsun. Bunu işten gelersen söylüyorum bak. Biliyorum. Ben her zaman söylüyorum Biliyorum. sana. Hep öyle söylüyor. Heh. Ha, Öncelikle kamera sensin önünde de yani. arkasında da. Evet. Canım benim. Allah'a ısmarladık diyoruz. Hoşça kalın. Musti dayına. Parmak at ne yapmıyor? Ha. Dayısının telefonu da parmakçı. Gerçekten basıyoruz durmuyor. Ne duruyor ne açıyor. Bayağı bir mücadele veriyoruz Evet. böyle. Söylemiyorum. Galiba telefon. Her şey Like, gönlünüzce like. olsun.